Teklif ederim, saygılı seyircilär, büün gözäl konuşmamıza katılasınız. Büün studiyamıza geldi musaafirlerimiz. İki talantlı insan, iki can bulunarkan yabancılıkta biri-birlerinä yaradıcılık ipoteka yaptılar. İki can bir solukta, bir bakışta lafları uydular, duyguları da birleşerlär. İki insan, angıları ayırılarkan ana topraandan bütündän koparlanamêêrlar. Uzaklarda yaşarkan çalışêrlar kendi vatanına, kendi memleketinä, kendi halkına deyni. Gagauziyanın şannı artisti Lüdmila Tokan, şair Olga İvogla. Sabaanız hayırlı olsun. Sabaa hayır olsun. Hoş geldiniz bizä. Çok sevinmeliklän sizi karşılêêrım. Sevindim, ani geldiniz. Hoş bulduk. Bän dä çok sevindim, ani bu eni gündä biz sizinnän genä buluştuk. Olga, sizinnän dä diil çoktan buluştuyduk, ama öncä genä söleerim, ani saa olasınız, ani geldiniz genä bizä, katıldınız programamıza. Siz dä çok saa olasınız teklifiniz için. Büün gözäl bir yortu birliktä geçirelim. Gözäl lafedelim. Gerçektän yortu gibi bizim studiyamızda büün, studiyamız da ölä açıldı. Lüdmila, sän herzaman telefon açarkan, herzaman paylaşêrsın benimnän. Bir şeylär annadêrsın, eniliklär için, nelär var, nelär geçirersin, ne olêr yaşamanda. Ama geldiynän evä, sän sesin dä başka türlü öter, kuş gibi, gözäl gibi çiçek tä açêrsın. Ani çok-çok sevinerim, ani gelersin ana topraana, hem dä belli, ani ana topraan sana ölä bir büük kuvet verer. Dooru söleersiniz, bana deyni evä gelmää, kendi ana topraama dönmää büük bir kısmet, söleerim, hem dä genä dä söleyecäm, ani bizdä burada evdä, Gagauziyada, güneş tä başka türlü şılêêr, ekmään dä, suyun dadı da taa datlı. Onuştan bana deyni büük sevinmelik, ani büün biz sizinnän birliktä, alis bir yortu gibi olarak bu günü geçirecez. Neçinki bän bu günneri, bän bizim bu buluşmalarımızı çok bekleerim. Onuştan bän büün çok kısmetliyim, ani genä sizinnän buluştuk. Sana evä dönüncesinä sanki her gün bir eni sayfa, çünkü başka-başka duygular geçirersin, ölä sanêrım, açan uçakta uçêrız da aşaa dooru bakarkana göreriz şansora bizim kırları, bizim tarlaları, başka türlü duygularımız da, ama açan gelersin kendi küücezinä, kendi ana topraana, ozaman fit, başka duygular. Sansın hiç basamêêrsın erä, ani uçêrsın bölä. Uçarak gezersin, başka duygular, onnar, o duyguları annatmaa zor, neçinki onnar hepsi bölä içindän gelän duygular, onnarı lääzım insan kendisi duysun. Bän bu duyguları geçirerim, onnara sevinerim dä, dooru söleersiniz. Uçaktan bölä bakınca, kendi bu gözäl koraflı erleri görüncesinä çok sevinerim buna. Ne kadar olacek kolaylık. Bakmayarak, ani yaşêêrım başka toprakta, başka bir memlekettä, bän savaşacam evä gelip tä hep bölä buluşalım, birliktä yaratma yolumuzu taa zenginnedelim. Saygılı seyircilär, Olga İvoglan, birazdan tanıştırdıydım sizi, annattıydım, ani Olga İvoglanın şiirleri öterlär türkü olarak sţenalarda. Bu türküleri çalêr anılmış bizim Gagauziyanın artistlerimiz. Olduydu gözäl bir konuşma, bir buluşmak bizim studiyamızda. Şindi dä genä mutlaka olacek genä gözäl bir konuşma. Nasıl diişti vakıt, nasıl, ne diişilmeklär oldu bu zamannarda, nasıl ani döndün geeri evä, ana topraana? Ne işlär oldu? Bän geldim evä, bän evdäyim, bän kısmetliyim, bän sevinerim, bän yaşêêrım, yaşêêrım bütündän, soluyêrım doludan. Bän Bän evdeyim. Bän evdeyim, dooru. Bir laflan, evdeyiz. Ne kadar evä çeker bizi hepsimizi, bulunarak uzaklarda. Olga Kazayak küüyündän, Lüdmila Baurçu küüyündän, iki küçücük küücezdän ayırılıp, aşırı devlettä tanıştınız, aşırı devlettä başladınız çalışmaa. Nasıl bu oldu? Angı yıldızlar sizä ölä açtı bu yolcaazı, şıladılar da yolcaaz açıldı da siz buluştunuz, Lüdmila? Bizim buluşmamız gözäl bir buluşmak. Bana görä, benim yaşamamda. Bän çok sevinerim, ani oldu bölä bir, nicä siz dediniz, şavk yukardan, yıldızların yardımınnan bizim yollarımız bölä toplandı bir yola da büünkü gündä biz Olä İvoglaylan işleyip, çok eni türkülär, yaratmalar brakêrız bizim halkımıza deyni. Danışmamız oldu Valentin Normancının yardımınnan, taa derindän Olä annadacek. Ama bän bölä bilerim. Bana Valentin Normancı yaklaştı da danıştırdıydı beni Olänın birkaç yaratmasınnan. Sölediydi, ani var bölä bir insan, çok talantlı bir insan, angısı yazêr gözäl şiirlär. İlk şiiri, angısını o bana gösterdiydi, o Olänın şiirini, o "Sensiz", angısını sora birazdan taa öteyä dooru yazdık, çevirdik türküyä. Da bizim bakışımıza görä, insan da nicä notaladı, gözäl bir türkü oldu. Bu günü gerçektän dä bän çok bekledim, Oleylan bölä ana topraamızda buluşalım. Bu seftä bir buluşmak oldu. Dooru. Ani siz Moskvada buluştunuz, vardır buluştunuz, ama ana topraanızda ilk kerä hem dä bizim studiyamızda buluştunuz. Sizin studiyada, dooru. Gözäl. Moskvada da buluşmamızı çok bekledim Oleylan, neçinki o ilktän diildi Moskvada, başka Kazandaydı, ama sora Moskvada geçip Moskvaya, bän dedim, ani bu buluşmamızı bän kaçırmayacam. Elbetki, biz buluşup da biri-birimizi duyup da, sanêrım, ani taa başka da yaratmalar olacek, ölä dä oldu. Oleylan danışmamıza çok sevinerim, umutlanêrım, ani öteyä dooru da bizim bunda işimiz bitmeyecek, ama ne olacek bizim kuvedimizdä, onun da, benim dä, sanêrım, ani öteyä dooru da taa çok eniliklär gösterecez, savaşacez, ne var kuvedimizdä annatmaa hem dä göstermää. Olga, nasıl buluştunuz, nasıl oldu bu baalantılar, nasıl, söleyim doorudan, Lüdmila şansora çok yıl estradada, çok anılmış bizim artistimiz, Gagauziyada, başka devletlerdä, Lüdmila temsil eder Gagauziyayı çok devletlerdä, Lüdmila bizim Gagauziyanın vizit kartoçkası. Gerçektän. Saa olun. Onuştan yazmaa Lüdmilaya deyni, o bir önemli iş, bir, nasıl, ani uysun laflar, beensin, bölä, ani gözäl-gözäl ötsün laflar. Korkmadınız mı? Nu, nasıl deyim, ani bekim korkmaa da diil korkmaa, ama sakınmadınız mı, ani Lüda Tukan çalacek benim türkülerimi, benim laflarımı? Bilersiniz mi, şunu sesleyin. Ani sizin dä zaametinizi istämeerim kırmaa, ani sizin dä laflarınız çok gözäl, ama tabii ki söleyim, ani Lüdmila anılmıştı şansora, şindi anılmış artist. İlkin cuvap verecäm soruşunuza, nesoy buluştuk. Buluşturdu bizi Lüdanın türküsü "Aşırı toprakta". Bän onu seslediydim işä gidärkän. Aha, Lüdanın türküsü. Hatırlêêrım. Sora yaklaştım, sordum, kim sesleer, neçin sesleersiniz, angı dildä, bilersiniz mi, çalêr, öter bu türkü, dooruttular. Dedilär, elbetki, gagauzça bileriz, Lüda Tukan çalêr türküyü, bän Valentin Armancı, bän çadırlıyım. Da te oradan Lüdmilanın türküsü tanıştırdı beni Valentinnan. Valentin dä sora, nicä bän annadım, o da bir talantlı artist büünkü gündä. Taman yaratmak yolunu çekedärdi. Başarılı oldu, anılmış oldu. Da, bilersiniz, bu diil ansızdan bir şey. Bana deyni o ansızdan, ama yukardan bu bir hazırlanılmış, planlanılmış bir iş. Ani buluşalım da nesoy faydalı, gözäl, unudulmaz, hayırlı izmetlär brakalım bizim gelän eni evlat boylara, beki dä Gagauziyanın tarihindä dä kalacek. Nasıl başlanıldı? Nasıl bu ilk sözlär, bu ilk moment, bän bu temaları severim, bän bunnarı isteerim işideyim. Nasıl tip baalantılar oldu, Lüdmila? Olä için bän az bilärdim, ne kadar sade Valentin ne kadar annadardı, o kadar bilärdim. Ama bu türküdän sora, "Sensiz", o türküdän sora bän gördüm, laflara görä, peetlerä görä, ani Olä gerçektän dä becerikli bir insan, laflar çok derin maanalı, da düşündüm, ani lääzım danışmaa Oläya da savaşmaa onunnan birliktä taa bir şeylär çıkarmaa. Bana deyni o yıllar patriotika teması durardı ilk uurda, ilk basamakta. Onuştan ilk ne bän istedim Olä İvogluylan yaratmaa o türküyü "Gagauziyam, topraam". Valentinnan, elbetki, ilktän bölä biraz lafettik, sordum ona, Olä İvoglu alınacek mı bu temaya, isteyecek mi yazmaa. Onun yardımınnan bölä oldu bir baalantı, Oläylan lafettik. Da te ondan sora peydalandı, dünneyä çıktı bölä bir türkü "Gagauziya, topraam", angısını biz sizinnän sesledik, gördük. Sizin türkülerinizdä hep bölä tematika ana tarafım, sevgi ana topraamına, adetlerä. Taa bir türkü yazıldı sora, "Hederlez". "Hederlez", gözäl bir türkü. Oläylan çok türkülär yazıldı. Biz onunnan ölä baktıynan, 2018-inci yıldan, deyecez, bölä adım-adım ileri dooru gideriz, türküleri yaradêrız. O yılların içindä Olä yazmadı sade bana, o yazdı başka da türkücülerä deyni. Bileriz, bileriz, sesli türküleri. Olä bölä genişletti kendi yolunu, benim bakışıma görä pek islää, neredä açıklêêr kendi talantını. Yazıldı bölä çok taa türkülär Oläylan, nicä "Hederlez", incä temalarlan baalı türkülär. "Cengi istämeer vatanım", söleyim bu türkü için. Ne kadar gözäl bir türkü, angısı baalı genä bölä bir temaya. "Hederlez", "Cengi istämeer vatanım", "Sana üüredici", "Küçüklük". Bakın, ne gözäl onnarın adları sade. Bu adlarlan o türkülär lääzım yaşasınnar. Neçinki onnar hepsi temalı türkülär, angılarını bän dä geçirdim candan, elbet, avtor da şiirleri yazarkana, sora da gözäl bir muzıka tertibinin yardımınnan o türküleri biz gösterdik hem dä baaşladık bizim halkımıza, gagauz halkımıza. Bän dä isteerim şindi teklif etmää siiredicilerimizi. Birliktä bakalım hem sesleyelim türküyü "Hederlez", angısı çıktı üzä. Biz o türküyü öter bizim GRT kanalımızda. Bakalım. Bucamda ilk yaz açêr, çimenä çayır kokêr. Erkendän çoban geldi, sürüleri kıra çıktı. Klisedä düüler çannar, günü haberlär onnar. Hederlez gözäl yortu, halkıma adet oldu. Hoş geldin, Hederlez. Ayozlu sän, Hederlez, seviner sana herkez. Ay Georgiy yortusu, malların koruyucusu. Ayozlu sän, Hederlez, getirdin umut, haves. Evelki gözäl yortu, adeti halkım koru. Büün insan bekleer, Allaha kurban getirer. Olsun mallar saalıkta, sıcak bulgur sofrada. Kırda buday eşerer, beşiktä uşak güler. Kaavi lääzım dualar, yaasın gözäl yaamurlar. Hoş geldin, Hederlez. Ayozlu sän, Hederlez, seviner sana herkez. Ay Georgiy yortusu, malların koruyucusu. Ayozlu sän, Hederlez, getirdin umut, haves. Evelki gözäl yortu, adeti halkım koru. Hederlez gözäl geçer, horu meydana çaarêr. Kuvedi dener gençlär, gerçeklenir. İlerlederiz programamızı. Bilersiniz, şindi isteerim sormaa duygularınızı, avtor hem artist olarak. İkiniz birlikteysiniz, ikiniz dä sesleersiniz hem görersiniz türkü nasıl oldu, nasıl çekimlär oldu. Olga, nasıl senin bakışına görä avtor olarak? Teklif açan oldu bu konuya yazmaa, hem dä sölenildi, ani iini uurda isteeriz bu türküyü erleştirmää. Muzıkanın avtoru olacek bilinmiş bir insan. Bu taa da bölä kastırêr kendini, taa lääzım olmaa cuvaplı, atent da dooru. Da açan bu konu teklif edildi, elbetki, bän aşırıda, bunnar hepsi benim aklımda, benim içimdä, aşırıda yok bu gözäl adetlär. Ne aklımda küçüklüümdän tutêrım onnarı, ama bän herzaman, dolu olsun deyni tekst, bän hep aarêêrım bilgi. Bän okuyêrım, bän isteerim nesoy iini bulmaa, nesoy, ne halis bu konuya, bu adetä girer. Ani bu iki deyecez türkü dolu olsun, ölä mi? Kısa bir tekstta, kısadan, ama doludan açıklamaa hem yortunun adetin maanasını, hem elbetki lafları erleştirmää gözäl, hem dä rifmasını da kullanmaa, sıracıkların uzunnuyunu, kısalıını da, neçin deyni onnara muzıka yazıldı, onnar lääzım kaysın, onnar lääzım aksın su gibi. Doorudan sölediynän, bän bu tekstlän oyalandım. Çok kerä diiştirdim, nesoy uydurdum, burada bu etişmeer, burada lääzım çannarı da düüyelim, ani işidilsin adet, ani adet çekeder çan düülmesindän, bulguru da, beşik tä, ani bu ekini dä, ani herşeyi sokmaa bu tekstä, erleştirmää dä açıklamaa derindän maanasını. Sanêrım, oldu. Erleşti. Hem dä istärdim naşı sormaa, sölemää, siz sorduydunuz, yazarkan nesoy duyêrsınız kendinizi, açan Lüdmila Tukana yazêrsınız. Elbetki, Lüdmila Tukan doorudan, ani Gagauziyanın vizit kartı. Nicä biz bileriz, benim kocamnan Gagauziyanın Safera Tarusu. Da açan bana danışêrlar yazmaa Lüdmilaya deyni, elbetki, bän hepsinä savaşêrım uydurmaa, bana deyni kısmet tabii ki, ama bir gurur da. Ani o kadar lääzım erleştirmää, ani uuruna, tamannamaa te o uuru, angısı bendän isteniler. Üüsek. Olêr. Çok gözäl olêr. Siiredicilerimizä dä, kim hepsi sesleer bu türküleri, gerçektän mayıl olêrlar, beenerlär, hem alkışlêêrlar, hem Lüdmila da herzaman sţenalarda gözäl-gözäl karşılêêrlar. Lüdmila, bän, elimdä iki albom, iki disk var, saygılı siiredicilär. Bu prezentaţiya bu albomlara oldu, onnar eni. Lüdmila, kutlêêrım seni, ani gözäl çok çalışmalar olmuş. Sizin dä türküleriniz biri erleştirildi. Hederlez tä var. Çoyu başka türkülär dä. Çok işlär oldu, çok çalışmalar. Saa olun, saa olun. Gerçektän dä bu iki eni albom toplumu, angılarını bän büün göstererim, baaşlêêrım sizä. Onnar diil bir günnük iş, orada var çok izmet, çok gün işleniler bu işlär için. Bir türkünün çıkması için lääzım çok kuvet. Bu alboma, angısının adı «Я буду любить тебя», girdi Olä İvoglunun da türkü laflarına görä türkülär. Ölä nicä Hederlez, neredä açıklêêrız, adetleri gösterdik, artık gördük klipi, bölä bir eni türkü, angısı diil çoktan peydalandı benim repertuarımda, «Gagauziya memleketim». Bakmayarak, ani rus dilindä dä çalêrım, gagauz dilindä türkülär genä dä durêrlar bendä ilk basamakta. Onuştan «Gagauziya memleketim», Hederlez, Kasım türküsü, angılarını Olä yazdı. Benim bakışıma görä, onnar bölä islää türkülär oldular, angıları, umutlanêrım, ani taa çok yıllar yaşayaceklar. Neçinki onnarın içindä var canın bir parçacıı. A o en önemli bu iş. Ani türkü yazılsın, laflar da, muzıka da kurulsun candan gelän duygularlan. Gözäl. Taa bir türkü bizdä var, bizim arhivimizdä, "Küçüklük". Gözäl klip oldu, gözäl türkü oldu. "Küçüklük". Biraz isteerim bu türkü için annadasınız. Nasıl bu temayı, sanêrım ki, siz içinizdän Olgaya danıştınız. Çünkü bilerim, ani her momentçi küçüklüümüzü bakêrız getirtmää aklımıza. Sanêrım ki, bu türküdä sizin dä küçüklüünüzün parçacıkları var. Dooru, bana deyni bu tema çok bölä aktual teması, neçinki iyünün 1-indä olêr küçük uşakların günü. Bän pek istärdim, ani bu türküyü bän çalayım bölä uşaklarlan bilä. Hem dä umutlanardım, ani bir klip tä ona çekilecek, ama çektik. Çekildi. Bu da oldu, gözäl klip tä çıktı. "Küçüklük", bunun adınnan sade biz söleeriz, ne kadar gözäl o vakıt. O vakıt, angısı kalêr neredäsä te orada uzaklarda. Ama biz fikirlän hep tä döneriz geeri bizim küçüklüümüzä. O renkli dünneyä, te nicä Olä yazdı bu şiirlerä. O renkli dünnä, angısı unudulmaz bir dünnä. Küçüklük o kısmetli bir vakıt. Onuştan bän sanêrım, ani bölä bir türkü, ani yazdık, dooru yaptık, angısı kaldı bizim gagauz kulturamıza deyni. Ne ekleyeceniz, Olga? Çünkü sizin küçüklüünüz ayırı, Lüdmilanın ayırı. Nasıl ölä toplandınız, ani bir türküdä, sanêrım ki, sizin dä küçüklüünüz burada bu türküdä birazcık açıklandı. Herkezin kendi küçüklüü var, ama küçüklük o haliz bir dünnä, bir renkli dünnä, neredä taa çoyuna umutlanêrım, ölä isteerim olsun, ani gözäl, masallı bir hızlı geçän bir vakıt. O geçer, ama o bizim içimizdä, bizim içimizdä hep yaşêêr o uşak, angısı o renkli dünneyä uçêr fikircä. Dooru. O sallangaçları, te ne bana küçüklüümdä bölä şaştırardı beni, onnar hepsicii teksta geçti. O sallangaç, angısı uçurdêr bizi, o güneş, ani uşaklar o kadar becerer sevinmää yaşamaya, becerer yaşamın paasını görmää, ona güneşä seviner, ona kuş çalmasını esapa alêr, onnar sallangaca seviner. Ama bir tanä istedim bän teksta koymaa, bän hep savaşêrım benim tekstlerimdä nesoy bir призыв, gagauzça nicä sölemää, bir teklif. Ani analar, bobalar, angısı tutêr en önemli eri uşaan yaşamasında, uşaan kaderindä, olsunnar aslıdan ana-boba, baaşlasınnar, baalandılar aylä kurmaa, baaşlasınnar doludan o sevgiyi dä uşaklar küçüklüünü ölä geçirsinnär, ani sevinsinnär, getirdi arkana aklına. Bu problemayı da baaladım bu gözäl renkli dünnäylän. Hepsi uşaklar kısmetli olsun, hem sevgidä yaşasın, dolu ayledä sevinsinnär, göz-üzlü, sade suratçıklı gülsün. Çünkü deerlär, uşaklar aylenin aynası. Dooru. Nasıl ana-boba konuşêr, nasıl ana-boba annaşêrlar, ölä dä uşaklar da büüyerlär sevgiliktä ya da biraz zorlukta. Ama gerçektän hepsi, bütün dünnenin uşaklarına biz dua ederiz, ani hepsi olsun kısmetli, ana-bobaların yanında yaşasınnar, çalışsınnar, ana-boba doorutsunnar gözäl yola uşaklarını. Bir taa söleyecäm. Ne beni sevindirdi dä, bän bu teksti açan yazdım, bän artık kendim dä anaydım. Bu pek önemli. Benim artık uşaklarım küçük şindi, ama taman bu yolun çeketmesindäyim. Uşakları terbiä etmää, küçük uşaklara sevinmää, onnarın lafına, onun adımına. Da bän sanêrım, ani bu neet, angısı benim önümdäydi, o açıklandı doludan. Neçin deyni bän bu durumda büün bulunêrım. Bän bir anayım, benim dolayımda, benim kucaamda var uşak. Dooru, hepsi uşaklar kısmetli olsun, anaylan, bobaylan büüsünnär. Hem dä bizim türküyü sesleyip tä, siiredip tä sevinsinnär. Da, bir baaşış bizim küçük kafadarlarımıza yaptık. "Küçüklük", bakalım. Opa! Opa! yaşêrlar masallar. Orada şılêêr türlü renklär, orada gülerlär uşaklar. Sevinerlär kuş çalmasına, mayıllı bakêrlar güneşä. Ana-boba da var büük dava, küçük ayozları korumaa. Solmasın gülüşleri şen üzlerindä, peydalanmasın yaşlar gözcezlerindä. Yaşasın uşacıklar dolu ayledä, yaşasın ayozçuklar büük bir sevgidä. Küçüklük o bir büülü dünnä, orada halizlener düşlär, orada bekleer sallangaçlar, uçurtmaa ta maavi göklerä. Pek hızlı geçer gamsız zaman, uşaklar çıkêr uzak yola. Ana-boba da var büük dava, şafk etmää bu yolda onnara. Solmasın gülüşleri şen üzlerindä, peydalanmasın yaşlar gözcezlerindä. Yaşasın uşacıklar dolu ayledä, yaşasın ayozçuklar büük bir sevgidä. Solmasın gülüşleri şen üzlerindä, peydalanmasın yaşlar gözcezlerindä. Yaşasın uşacıklar dolu ayledä, yaşasın ayozçuklar büük bir sevgidä. Gözäl türkülär öter büün studiyamızda. Hem türkülär, laflar, hem artist olarak gözäl öterlär, ama kliplär dä çok gözäl, halizdän gözäl süjetleri dä var. Kim yardımcı sizä olêr onnarı yapmaa? Bän dä şindi siirederim sizinnän birliktä dä görerim, ani gerçektän dä bölä bir yaşamanın bir parçacıı kalmış bu kliplerdä. Bu benim bir dooru bir izim gagauz kulturasında. Klipleri çıkarmaa deyni dä bu diil kolay bir iş. Bileriz. Dooru. Neçinki türküyü yazmaa o bir iş, ama türküyä klip çıkarmaa, çıkardıktan sora o bir enisi olêr. Göstermää bu istoriyayı, onu gerçektän operator da lääzım annasın. Operator da, hem duysun. Operator da lääzım onu duysun, rejissör da lääzım onu dooru toplasın, düzletsin da insana. Hep içindän geçirsin. Süjet dä profesional kurulsun. Bu klipä yardımcı oldu bizä doorutmaa, onu toplamaa süjetin tarafından Marina Semönovna Semönova. Çok saa ol söleerim ona. Hepsinä söleerim saa ol, kim yardımcı olêr benim yaratma yolumda, neçinki bu gerçektän dä diil kolay bir iş. Ama var, çıkışlar var. Bu iş gerçektän diil kolay, ama çok gerçektän hem senin istoriyanı kalêr, hem dä Gagauziyanın istoriyasında kalêr. Çünkü bu kadar türkü, bu kadar gözäl laflar dizili, bu kadar gözäl türkülär öter. Getirderim aklıma, 90-ıncı yıllarda vardı nasıl saymaa parmaklarımızda, ne kadar türkü vardı. Dooru. Taa çok halk türküleri vardı, ama estrada türküleri çok azdı. Şindi sizin kuvedinizlän hem dä sizin çalışmalarınızlan çok işlär olêr, hem dä gerçektän bizim dilimiz taa açılêr, bizim kulturamız taa açılêr bu türkülerdän. Çok dooru söleersiniz. Neçinki bän ilk adımlarımı açan yapardım, ilk albom toplum toplamaa deyni, o pek zordu. Nicä rus dilindä söleerlär, с миру по ниточке bän aarardım o türküleri. O zaman pek zordu bu taraftan. Şindi bu kolaylık var. Hem dä klipleri te çıkarmaa deyni, o da genä bir başka bir istoriya. Ну, очень, ну, diil kolay, ama çok şükür, ani büünkü gündä bizdä var bu kolaylık, onu hepsini açıklamaa hem göstermää. Çalışmanız kolay diil, komandanız var, hem dä komanda genişlener yıl-yıldan. Dooru. Uşaklarınızı da teklif edersiniz mi kendi yolcaazından gelsinnär ardınıza? Var iki kızım. Büük kızım gider benim adımların ardına. Şindi yok ölä pek kolaylık, ani o da gelsin Gagauziyaya, Gagauziyada katılsın bu yortulara. Ama umutlanêrım, ani öteyä dooru o katılacek, neçinki onun da canında benim gibi bölä var bir can sızıntısı, hep evä o da isteer. Şindi o zanaatlanêr, hep taa üürener kemençedä çalmaa. Sanêrım, ani başarılacez, Allahın yardımınnan bu zanaat çıkacek aslıya da, o da öteyä dooru benim adımlarımın ardına ilerledecek, ne var, ne baalı Gagauziyaylan. Bän buna sevinerim. Ani benim dä kızım gider, deyecez bölä, benim ardıma. Bän dä bir gagauz kızı olarak, bän dä buna çok sevinerim. Ani nesaydı bän bırakabilerim gagauz halkıma deyni. Te Olän yardımınnan, başka avtorların yardımınnan bendä pek çok türkülär var. Artık büünkü gündä dokuz albom toplumu oldu. Orada var türkülär başka-başka janralarda. Var ne seslemää, var ne görmää. Onuştan bän dä çok sevinerim, ani gagauz kızı olarak bän getiräbildim nesaydı kendi halkıma. Biz dä sevineriz, ani bu kadar zengin işlär bizdä Gagauziyada var sizin hatırınızla. Saa olun. Olga, senin dä var iki uşaan, onnarı da acaba verersin kalemi elinä? Bekim bir şeylär yazaceklar, bekim söleerlär bir şey rifmaylan, bekim, bilerim, ani gagauz dilindä elbetki konuşêrsınız, onnar gagauz dilini bilerlär islää, katılêrlar türlü proektlerä. Ama şiir acaba onnar da yazaceklar mı senin gibi? Nasıl düşünersin? Dili vereriz onnara. Onnar sevä-sevä onda lafederlär. Onnar taa ufak, ani bölä belli olsun, onnarın talantı bir şey rifma kurmaa. Küçük kız taa lafçı olarak, o bölä biler artık, ne o rifma, o bölä iki sıra bir şey sölediindä, ya bak, anne, rifması uydu. Ne gözäl. Annaması rifmadan artık var. Umutlanêrız, ani Allahın yardımınnan beki şiir yazmayacek, ama ne kuvedindän geläbilecek bir şey, bir hayır kendi halkına o da bırakabilecek. Çocuum da gagauzça lafeder, Allahın yardımınnan onnar lafetsin, sora talantlı taa açıkça belli oldu. Sanêrım, ani gagauz dilinnän bir şey baalı olacek, gagauzluklan, ölä isteerim. Siz kendiniz dä hem ana olarak, hem üüredici olarak uşakları üüredersiniz, ilerledersiniz. Şindi çalışêrsınız uşak başçasında, ölä? Ölä, te, ne enilik oldu, dönerim, soruşa, angısını kaçırdım başlantıda. Şindi bän erleştim artık kaya, angısı beni götürecek ayırılmış yoldan. Bän işä girdim, uşak başçasına girerim. İstedim gagauz dilinnän baalamaa, ama birazçık uymadı. İlerledecäm moldovan dilini, uşaklara verecäm Allahın yardımınnan eni bir dil. Hem dä sanêrım, ani ne gagauzçaylan baalı, bän onu da brakmayacam, benim vakıdım olacek uşaklara da şiircääz, bilmeycä bir şeylär yazmaa. Faydalı olacam benim kollegama, angısınnan bilä işleyecez bölä paraleldä. Uşaklarlan çalışmaa kolay diil, çünkü herkezin lääzım annayasın cancazını, soruşunu, bekim nasıl sordu, nasıl annadın, nasıl annadabildin, nasıl bu kuvet lääzım olsun kaavi, çünkü evdä uşaklarına vereriz kendi sevgimizi, kendi bilgilerimizi. Ama o kadar da taa da çok lääzım vermää uşaklara, angıları yaslaya, şkolaya gelerlär. Dooru, bän küçüklärlän işlämedim. Bän okulda 10 yıl çalıştım. Onnar artık annêêrlar, onnar yazmaa bilerlär. Ama bu sıra bän gerçektän durêrım ölä bir yolun başlantısında, kapular bölä geridän açık, ama ne beni bekleer yolu başladıynan, bän birazcık tölä duyguluyum. Neçin deyni, onnar küçük, siz dooru sölediniz. Bana kalsa, eter onnarı sevmää. Onnar çok, sevgi içimdä var. Sanêrım, ani büüyecek dä, bän onnarı bölä savaşacam pay etmää, te kim benim dolayımda olacek. Sevmää uşakları hem sevmää te onu, neylän sän onnara geldin. Sanêrım, ani bereket olacek. Allah yardım edecek dä bulacez o durumu, neredä biz annaşacez, neredä belli edecez, ani biz biri-birlerimizi severiz, ani biz annaşêrız, ani biz üzä neysä çıkarêrız, eni dil üüreneriz. Elbetki. Sanêrım, herkezimiz, herkez insan tutêr aklısında kendi terbiedicisini, kendi üüredicisini, ilk üüredicisini, angısı gerçektän elcezindän tutêr da getirer seni klasa, oturdêr, angısı ilk kerä verer sana, bekim dä ilk diil, ama kalemi, yazmaa, bakêrsın o uşaa, o gözlerä, ilk kerä o girer klasa, ilk kerä görer kendi üüredicisini. Üüredici, bilerim, ani bu temayı da açıkladınız. Lüdmila, sana ne kadar bu tema hep önemli, hep durêr senin içindä. Önemli tema. Bu temayı da açtın. Açıkladık bu temayı da. Dooru, repertuarımda var bölä bir türkü, Olän yardımınnan, üüredici, sana üüredici. Bän sayêrım, ani pedagoglar, üüredicilär en önemli profesiya bu dünnedä. Onnar bizi üüretmeselär, nicä dediniz, elimizdän tutmasalar, bu kalemi vermeselär, biz doktor da olamayacez, biz başka bir profesiya da bilmeyecez. Onuştan, rus dilindä nicä söleerlär, низкий поклон, başımı iilderim üüredicilerin önündä. Onnar gerçektän dä çok zor bir zanaat aldılar üstünä dä te üürederlär uşakları. Ama dooru sölendi, Olä dooru söledi, ani sevmäk, severseydin uşacıkları, sevgiylän yaklaşarsaydın kendi üürenicilerinä, hepsi olacek islää da te o üürenicilär tutaceklar aklında kendi üüredicilerini. Te nicä bu oldu benim yaşamamda. Benim ilk üüredicim Baurçu küüyündän Anna Pavlovna, onu biz kattık bizim klipimizä, angısını çektik Baurçu küüyündä. Bän sevinerim, ani bu proekt tä çıktı üzä. Olä kabletti benim teklifimi, yazdı gözäl bir şiir, sora da yazıldı muzıka, Konstantin Duşko yazdıydı. O da genä çok talantlı bir aranjirovşçik, muzıka tertipçi bizim Gagauziyamızda. Onnarın yardımınnan başarılandı bu proekt, aslıya çıktı. Ko yaşasın hepsi üüredicilär, olsun onnarın saalıkları. Siz dä, üürenicilär, unutmayınız kendi üüredicilerinizi. Olga, bilerim, ani döndün geeri aşırı devlettän kendi ana topraana, kendi üürenicilerinnän buluşêrsın küüyündä. Bilersiniz. Hem nasıl olêr bu buluşmaklar? Bän açan geldim, o aftanın içindä dä bana yazdılar, beni aaramışlar. Bendä taa nomer yok, kızkardaşıma zvonit etmişlär. Ver nomerini, seni aarêrlar, o, bu aarêr, benim uşaklarım. Bän açan çekettim işlemää, bana verdilär beşinci klas. Da bän onnarı götürdüm dokuzuncuyadan. Sora istedilär başka üürediciyä vermää. Bän dirdim kendimi, deerim, onnar tamam büüdü, bän onnarlan bilä üürendim, bän onnarlan bu uura etiştik, koca bir yol geçtik. Şindi onnar artık kavadar da oldular, annêêrlar da, çok işi yapabilerlär, kolaylandı iş. Bän onnarı vermeyecäm başka üürediciyä. Bendä dä var kolaylık büük liţeyskiy klaslarda onnarın hatırından işlemää. Da sora kim kaldı uşaklar, bän götürdüm 12-nci klasadan, ölä çıkêr. 8 yıl bän onnarı götürdüm. Da deerlär, Olga Görnä, küçük yaştan kaldırdın. Ölä, ölä, onnar bendän 10, 11 yaş küçük bizdä, bizim aramızda. Da deerlär, te burada birkaç kızçaaz kaldı, çoyu daalıştı, buluşalım. İslää, bän kayıl oldum, kaçaraktan buldum, savaştım bulmaa vakıt, uşaklar bu kadar istedi. Gittim, açan onnar ölä gözäl bir yortu bana hazırlamışlar. Bän düzünmedim dä ölä, ani nicä bir te üüredici onnarın önündä, ama nicä kocam dedi, yok bişey, sän gittin tölä, nicä onnar seni tanıyêrlar, nicä sän onnarın akıllarında kaldın. Onnar çiçek tä bana baaşladı. Biri taa Kişinövdan gelmiş bir çocuk, kendi gül testesinnän. Onnar türlü konkurslar, biri GRT-da, Anna Karapirä, kstati, işledi sizdä burada. Uşak yazmış gözäl bir monolog, türlü gözäl laflar benim adresimä sölemiş. Hepsi sarmaşêr, te nicä kloçka piliçlerindän. Bän o kadar duydum kendimi kısmetli. Biri oradan sokulêr, biri buradan. İncä ani te 10 yıl hiç olmamış. Boşuna geçmemiş çalışmalarınız. Boşuna geçmemiş çalışmalarımız. Hem te 10 yıl, ani biz ayırıydık ki, sansın hiç yokmuş. Genä bän onnarlan bilä, genä bän onnarın fikirindä, biz lafettik, oynadık, onnarın da arasında artık ana da var, uşakları da var. Pek sevindirici bir olay onnar bana yaptılar. Bän şükür Allaha, ani bölä beni uşaklarım tutmuş aklında. Canımı bän onnara her gün azar-azar koymuşum. Onnar da o sıcaa daatmamışlar, kaybetmemişlär. Te o sevindirer. Ani tanıyêrlar, tutêrlar aklında. Hem deerim, bakın, uşaklar istämemiş ayırı üüredicidän buluşmaa. Ama üürediciyi dä teklif etmişlär. Bu sevinçli pek. Üürediciyä bu en büük ödül. Bän sanêrım, beni şindi herbir üüredici benimnän kayıl olacek. Uşakların sevgisi, uşakların tanıması, bu te o bereket, ne yıllarlan bekleer üüredici. Saysınnar. Hepsi analardan, babalardan bän dä baş eldeerim gerçektän üüredicilerin önündä. Hem dä, çünkü analar, babalar getirerlär okula uşaklarını. Ama kaç saat üüredici hep bir uşaklan, o herbir uşacıın açêr dünnesini, herbir uşacıın biler herbir momentçini. Kimär sıra bekim dä ana-boba onnarı hepsini duyamêêr. Çünkü burada uşak başka atmosferada, başka türlü gösterer kendisini, ama üüredici hepsini bunu görer, dooruder, hem yardımcı olêr, hem dä bizim evlat boylarımızı ilerleder, hem üüreder, terbieder. Teklif ederim hepsimiz bakalım birliktä siiredicilärlän türkü üüredicilerä başlayarak. Sana, üüredici, hep olalım şükür. Bu ayozlu işi dinmäzsän hep götür. Yansın bilgi şafkı bizim ruhumuzda. Kalsın diveçlerä lafın aklımızda. Sän üüreniverdin küçük evlatlara. Sıkça ama uurêr büüklär dä kapuna. Hiç saymêêrsın zaamet, hep hazırda nasaat. Canındakı adında bizä açık er saat. Hiç sünmesin o yıldızın, benim paalı üüredicim. Sana iilderim başımı, candan söleerim lafımı. Gecä-gündüz arêrsın soruşlara cuvap. çeşmelerdän alırsın sän kuvet, hem neredän geler sana saklı kısmet. Hiçbir türlü vazgeçmeer büülü o havezin. Zengin, cömert canınnan sän tarihä girdin. Hiç sönmesin o yıldızın, benim paalı üüredicim. Sana iilderim başımı, candan sölerim lafımı. Yıllar geçer, sular akêr, üüredicim hep çalışêr. Sana iilderim başımı, kablet çiçek başışımı. Taa bir türküylän kutlêêrım sizi, angısı var repertuarınızda. Saa olun. Gerçektän isteerim sorayım, neylän uuraşêrsınız, ne işlerlän taa uuraşêrsınız bu günnerdä? Olga, isteerim paylaşasınız. Bän açan geldim, bana o kadar sevinçliydi, ani bän oraya gidecäm, bän buraya gidecäm, bän bununnan buluşacam. Bän zerä hepsini sade Feysbukta tanıdım. Diriliktä hiç birinnän buluşmadım. Bendä ölä kısmet oldu. Bän kirez ayında Konstantin İvanoviç Kurdoglunun önderciliinnän katıldım Gagauz Yazıcılar Birliin soyuzuna. Oldum Gagauz Yazıcılar Birliin azası. Bana deyni bu pek bir... Gerçektän sevinersin, ölä mi, Lüdmila? Dooru. Bu gerçektän çok sevinerim. Bu gerçektän bir adım, ölä bir adım, angısını lääzım, diil yaptın adım da ardında kaldı, lääzım o adımın ardına taa belli edäsin. Genä dä deyecäm, sana açan insan güvener, insan seni esap alêr, insan tanıyêr, görer, ne sän becerersin. Hem dä nişannêêr senin işini. Nişannêêr, bu teklif Gagauz Yazıcılar Birliinin azası olmaa, elbetki, diil küçük bir ses. Onun için bana da önemli te o, ani kullanmaa bu uuru da, kim bana inandı, bän dä onnarı gücendirmeyim, ama ilerleyim da belli edeyim, ani bän burayı boşa gelmedim, beni burayı boşa almadılar. Ani bän yapabilerim öteyä dooru da, diil sade ani yaptım da aldılar da durgunayım. Hem dä var kana serbest vakıdım, bän istämeerim benim kalemim köörlensin, taa siirecik yazayım, ama bän duyêrım, ani bän özleyim, bän isteerim. Uşaklara da önemli soruşlarda, angıları beni dalgalandırêr, bän onnarı isteerim açıklamaa. Taa az olêr, ama nicä söleerlär bir söleştä, az olsun, ama uz olsun. Allahın yardımınnan ne yapayım, az olsa da isteerim islää olsun. Gözäl. Lüdmila, seni ne zaman görerim, halizdän çok sevinerim, çünkü şükür, ani var bizim Gagauziyamızda çok yortular. Sän gelersin dä hemen katılêrsın, hemen bölä uçaktan hemen sän. Dooru. Bilersin, ani seni bekleriz büük havezlän, seni karşılêêrız, seni sesini isteeriz işitmää taa çok, görmää taa çok. Bän dä çok sevinerim. Nasıl geçti bu günnär, angılarını geçirdin burada, bu kısa zamannarda var, nasıl söleyim? Çünkü kısa, çünkü açan gelersin ana topraana, evä, onnar çok hızlı geçerlär. Dooru söleersiniz. Ama kalaceklar üreendä hem canında. Kelebek uçması renkli. Nasıl geçti? Nereyi katıldın? Angı yortulara? Neredä pay aldın? Geldim kısa vakıda, ama bu kısa vakıdın içindä genä çok duygulu günnär geçti, unudulmaz günnär geçerlär. Taa var birkaç gün önümdä dä, onnar da hep ölä geçeceklär, unudulmaz. Etişincä evä katıldım iki büük yortuya, angıları geçtilär Çadır kasabasında, Komrat kasabasında. Bän sevä-sevä, büük sevinmeliklän katıldım bu konţert programalarına, pay aldım. İnsannarı gördüm, insannarlan birliktä türkü çaldık. Hepsi gözäl geçti, gözäl oldu. O duygular kaldılar benim içimdä da onnarlan bän giderim genä Rusiyaya. Onnar bana genä bir parça vakıda eteceklär, bölä ani kuvet olsun bendä ötää dooru bir şeylär taa yaratmaa deyni. Plannarım pek çok taa var. Bence dä o kaynarcada su kaynêêr. Benim dä bölä canımda hep bölä yaratmalar için fikirim hiç durgunmêêr. Hep nesä isteerim yaratmaa, isteerim bir klip çıkarmaa, bir taa eni türkü yazmaa. Fikirim her tarafa daalêr. Çok-çok işlär taa isteniler. Bän sanêrım, hepsi yaradıcılık insannarda, kim bölä işlärlän zanaatlanêr, onnar ölä kişilär kendilär, ani isteerlär taa o da olsun, bu da olsun. Bän dä isteerim ötää dooru. Adım-adım, beki dä yavaş-yavaş taa brakmaa bu er üzündä, gagauz kulturasında kendi dooru izimi. Bän bunu herzaman söleerim, genä dä söleyecäm. Bän giderim adım-adım bu işä. Nicä söleerlär, duran taşın altına su akmêêr. Bän dä durarsaydım, hiçbir şey olmayacek. Ama büünkü gündä haves var, kolaylık var, onuştan bän ötää dooru işleerim, çalışêrım halkıma deyni. Şindi bu yakınnarda da açıklayım biraz bölä, Valentin Ormancıylan bir duet yapêrız. Sanêrım, ani yakında sevindirecez siiredicileri, kim sesleer bizim türkülerimizi. Onuştan bu günnerdä bekleer bizi studiya onunnan. Olacek, hepsi gözäl olacek, hepsi islää olacek. Sade dooru fikirlän, açık cannan ileri dooru gitmää, hem dä te ne yapêrız, onnarı ii neetlän aslaya çıkarmaa. Dinnenmää vakıt yok. Sanêrım ki, ne kadar çalışêrsın, o kadar da hem dinnenersin, hem dä dalgalanêrsın, hem dä can dinnenmesi olêr. Dooru. Hem dä ölä duyêrım herzaman, ani geldiyän ana topraana, ölä sanki kucaklêêrsın hepsi emoţiyalar, hepsi energiya, hepsicini toplêêrsın. Gittiykän, sanêrım ki, çok geçmeyecek vakıt, hemen açacan: Olga, bän isteerim te bölä ilerletmää işimizi, çalışmamızı. Dooru, bän sevinerim, ani var bölä insannar büünkü gündä bizim Gagauziyamızda da, benim kaderimdä dä deyecez bölä, angılarınnan bän şindiyädäk tä çok işledim. Todur Zanet, Födor Marinoglu, İvan Kurdoglu, taa çok-çok, hepsi onnar, Andrey Palik, angıların yardımınnan te bu albom toplumları hepsi çıktılar üzä. Onuştan söleerim saa ol hepsi avtorlara. Avtorlar olmasa, türkülär dä olmayaceklar. Lääzım gözäl dökülsün, gözäl-gözäl peetlär, onnardan sora yazılêr gözäl bölä bir muzıka, angısından sora bän dä canımdan geçirip o türküleri hepsini annadêrım kendi sesleyicimä. Büük sevgi ana topraana döküler senin türkülerindä. Taa bir türkü için kısadan isteerim lafetmää, angısı şindi ötecek bizim programanın sonunda. Gagauziyam. Gagauziyam, memleketim. Bu türküylän. O türkü çıktı diil çoktan, senin duuma günündä. Dooru, dooru. Benim duuma günümdä, dooru, o çıktı. Kerez ayın. Kerez ayın 21-indä çıktı bu türkü, ama şindi Çadır kasabasında bän onu ilk sefer çaldım. Çadır kasabasında, te bu yortuda. 19-unda, bu ayın 19-unda seftä çaldım o türküyü. Deyecez, bölä bir prezentaţiya türküyä oldu Çadır kasabasında. Bän sevinerim, ani bän büünkü gündä çalêrım o türküleri, umutlanêrım, ani onnar yaşayaceklar. Biz onnarı neçin yapêrız? Ani yaşasınnar deyni, yaşasın da te o geerdän gelän uşaklar, onnar da yaşatsınnar ötää dooru nicä türküleri, ölä dä dilimizi dä. Sizinnän taa çok-çok isteerim lafetmää, sanki hiç istämeerim sizi kolemää studiyadan. Çok sevindim, ani geldiniz bizä studiyamıza. Ani Gagauziyanın yaşayannarı, hem diil sade Gagauziyada yaşayannar, bütün Moldovada, bütün dünnedä göreceklär, çünkü soţsetilerdä dä var programalarımız. Göreceklär konuşmamızı, göreceklär sizin çalışmalarınızı, angıları gerçektän diil, ani boşuna diil, ama angıları doldurêrlar bizim yaşamamızı, hem dä sevindirerlär herkezimizi. İsteerim sizä dua etmää, açık yolunuz olsun. Saa olun. Yardımcı insannar herzaman olsunnar, komandanız kaavi olsun. Kiminnän var nasıl çalışmaa, ileri gitmää, hem dä gözäl-gözäl işlär yapmaa. Teklif ederim, bekim taa bir şeylär isteersiniz sölemää Gagauziyanın yaşayannarına. Buyurunuz, kameranız te. Saalık olsun hepsindä. Bu çok önemli. çok önemli, saygılı dostlar. Hepsinizä saalık, usluluk er üzündä, uygunnuk aylelerinizdä. Nicä biz Oleylan, cengi istämeer vatanım, nicä sölenilär bu türküdä. Gerçektän ölä dä olsun. Olsun usluluk bizim ana topraamızda, bütün dä dünnedä. Neçinki bitki vakıtlar, diil islää vakıtlar. Ama genä dä umut bizim canımızda var, ani hepsi olacek islää. Olmasın cenklär, olsun usluluk, olsun saalık hepsimizdä. Çok saa olun, ani sesleersiniz bizim türkülerimizi, ani yaşadêrsınız türküleri. Sizä dä çok saa olun, ani siz varsınız bir bizdä. Da gelincä ana topraama, bän dä var nereyi geleyim, gelincä görerim sizin şen üzlerinizi, benim dä canım buna çok-çok seviner. Çok saa olun. Kapularımız herzaman açık. Saa olun. Olga, sizä söz. Bän dä hepsi insannara, Gagauziyanın yaşayannarına bütün ürektän saalık Allahtan isteerim. Yaşamak kısa, onun için gücenmää hiç yok neyä. Allah versin hepsimizä haves, sevinelim, te büün yaşayalım. Allah verecek sabaankı gündä, sabaa da yaşayacez. Hem dä sevinelim te ona, ani bizdä var büün kolaylık yaşamaa bu yaşamayı dooru, hayırlı, hem dä izmet etmää gözäl işlerä, ayırmaa bu dünnedä islääyi. İslääyi ayırdıynan, islää dä olêr. Te o islääyi dä yandakısı gördüünän, o da seviner, o da deer: ya bakın, ne kadar islää bu dünnedä olmaa. Allah versin dä hepsiciindä, hepsicii olsun gözäl hem dä islää. Olsun usluluk bütün dünnedä, da yutsun bizim türkülerimiz sevindirmää biri-birimizi. Saygılı seyircilär, studiyamıza büün geldi anılmış Gagauziyanın şannı artisti Lüdmila Tukan hem dä Gagauziyanın şairi Olga İvoglu. Saa olasınız, saalıcaklan. Saa olun. Saa olun, saalıcaklan. Dedemä, halkıma, dilimä, Bucaama, küçüktän baalıyım bu paalı topraama. Hep mayıl gözüm benim, sevgi dolu sözlerim, hepsi bu benim memleketim. Hep mayıl gözüm benim, sevgi dolu üreem, hepsi bu benim memleketim. Topraamın gözellii bir kader bana çizdi. İnandım göklerä, bu şafklı yıldızlara, halkımın türküleri kuveti bana verdi. Gagauziya memleketim. Topraamın gözellii bir kader bana çizdi. İnandım göklerä, bu şafklı yıldızlara, halkımın türküleri kuveti bana verdi. Gagauziya memleketim. Orhon taşında yazı, çırtmanın pak avası, uzak yollardan geeri evä çaarêr beni. Ne gözäl adetlerin, hoşlanêr sızlêr içim. Hepsi bu benim memleketim. Ne gözäl adetlerin, hoşlanêr, yanêr içim. Hepsi bu benim memleketim. Topraamın